Iti Damdamag Cordillera, Diversion Dam vicinity, ken main diversion canal ti UCRIS, dinalusan dagiti otoridad. Makilo Mabey Bridge, idiay Tinglayan, nailukaten, ken munisipyo ti Bontoc overall champion iti 2026 Mountain Province Provincial Meet. Report ipaay ni Angel Kim Pengostro. Iti Kalinga, kaspa nagsagana iti adu a turista kabayatan ti Bodong Festival, nang isayang ti National Irrigation Administration Kalinga iti regular upkeep ti Diversion Dam vicinity ken main diversion canal ti Upper Chico River Irrigation System. Panggap deto'y asiguraduan ti water reliability ken umdas a supply ti danom. Saan laeng nga irrigation infrastructure ti UCRIS Dam? No dikat maibilbilang matlaeng daytoy a tourist destination kabayatan ti selebrasyon ti Kalinga Day ken Bodong Festival iti Pebrero. Kabayatan na, nailukatan ti Makilo Mabey Bridge iti Bugnay Tinglayan Kalinga iti light vehicles, kalpasan a nadadael gapo iti dadalapos ti bagyo nga uwan. Tinasapa apa nakailukat ti rangtay ket nakaipaay bang-ar kadagiti umili a makatulong iti panagduras ti ekonomiya ti munisipyo. Iti kalupas at 2026 Mountain Province Provincial Meet, overall champion ti munisipyo ti Bontoc, ang nakagunod iti 220 a medals, 104 a gold, 56 silver, kan 60 bronze medal. Bayat a first runner-up ti munisipyo ti Sabangan, ang nakagunod iti 250 medals, 85 a gold, 98 silver, kan 67 a bronze medals. Kan second runner-up ti munisipyo ti Paracelis nga daan iti 126 medals, 58 a gold, 31 silver, kan 37 a bronze medals. Kabayatan ti Pasalip, nasulok 20 student athletes ti imawat iti medical attention. Kabayatan na, 50 at trainees ti nagturpos iti Cookery NC2 Skills Training ngayon sayang Katikay Academy Incorporated, kadwa ti Technical Education and Skills Development Authority. Buklen dagiti nagturpos ti 20 a persons deprived of liberty, 10 a personnel manipod iti Bureau of Jail Management and Penology, ken 8 a community member. Dinayaw ti gobernador ti probinsya dagiti nagturpos kagiddan ti panangkarit na kadakwada ti panagaramat da iti kinalaingda para iti pagimbagan ti komunidad. Angel Kim Pengostro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.